Les lentilles de contact, souples ou rigides, permettent de corriger la majorité des anomalies visuelles. Ce sont même les équipements de choix chez des patients atteints de kératocone, après une greffe de cornée ou après un traumatisme oculaire. Des lentilles rigides portées la nuit, dites d'orthokératologie, permettent même d'être corrigées durant la journée chez le jeune ou l'adulte ne souhaitant pas porter de correction. Elles permettent également de freiner la myopie chez l'enfant. Une adaptation spécialisée permet de garantir une sécurité et un confort optimal en lentilles. Le développement visuel de l'enfant nécessite un suivi dès le plus jeune âge. Il est essentiel de dépister toute anomalie de correction unie ou bilatérale, toute anomalie de motilité oculaire ou des structures oculaires pouvant limiter le développement correct de la vision. Une absence de dépistage précoce est à risque d'amblyopie, c'est-à-dire d'une vision altérée définitive à l'âge adulte. Pour les enfants myopes, des solutions innovantes existent en lunettes, lentilles et collyres afin de freiner l'évolution de la myopie.